มื้อนี้วันพุธมาใส่บาตรเฮือนนางจันทร์ อยู่บ้านตะกีด ขอให้บุญค้ำนำสู่เด้อจันเด้อ ให้ได้บุญได้หลายเด้อ เอามาบุญนำกันเด้อ พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาใส่บาตรอยู่เฮือนนางจันทร์ อยู่บ้านตะกีด เพิ่นเฮ็ดสังฆทานใส่บาตรเฮือน ให้บุญค้ำนำสู่เด้อจันเด้อ อยู่ดีมีแฮงเบิดครอบเบิดครัว ให้ทำมาค้าขึ้น อยู่ดีมีแฮงเบิดสู่ผู้สู่คน พ่อจะเอาทุกอย่างมาใส่ ใส่ นะลูก ขนมมันนะ มาบุญนำกันเด้อ พ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเราเอาไปเอา Idaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca เอาบุญนำกันเด้อ พ่อแม่พี่น้องเด้อ เอามือเอาบุญนำกันเด้อ ใผเห็นคลิปนี้ ภาพนี้ มื้อนี้วันพุธ วันที่ 3 เดือน 12 ขอให้บุญค้ำนำสู่พ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคนเด้อ มาสร้างน้ำทำบุญนำกันเด้อ พ่อแม่พี่น้องเด้อ Pāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā vā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Sabbītivisañjatīnaṃ dibbamantāgadaṃ viya, nānattavaṇṇino gandharupaṃ parisāyaṃ āropitaṃ sabbattha sabbadā sabbapāṇinaṃ sabbaṃ sabbehi paramāhi. Karaṇīyamatthakusalena saccavajjena abhisamecca, sakko paro ca appakicco ca vutte santindriyo, nipako ca appagabbho kulesu katapuññatā. Samācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ, sukhino khemino hontu āyasmanto, sukhitattā ye keci pāṇabhūtatthi.